Ar tei se norok deny khaio tabuk kunu raja kwrwi. Nwng bahai khe a kok sai mankha? Please, nono ang sana muchungo hai se. Uansukdi, thik no chwng bo joto sai mano Tripura ni borok. Tabuk gonotontro, democracy o nini o jaga, rajtontro kwrwi kha. Chini raja, chini maharaja, raja ya, chini maharaja. Bo tini raj singhasono achuk ya thik no tongo. Hai phano bo to chini bongsoni raja ble. Buini bongso se bono deny khai no raja hinwi nwng le bahai khe deny khai kha ba? Nwng o rajani hao tongwi nwng bo chini raja hinwi bahai khe deny khai mankha? Nono ang swngna muchung hwnkhe chini raja sabo? Phunukdi nwng. Naki nini raja oino bosongni borok? Patal, uansukdi, please. Bukhuk, nono ang hamjago, chwrai phangchini simi nwng malai phaimani, nono ang agi bo onek bar saka, phaidi Patal, chwng samung khlai lai hwno. Nwng ang sai mano, nini bo kunu ekta nini bwkha bisingo nini bo kha yokmani tongwi tongo. Karon nono ang chwraini simi sino. Nwng bo ancholik party no hamjagwi nwng samung charwnani bagwi aro kisa, aro kisa, aro kisa khe nwng barini samung khlaikha. Ang abo negative sense o naiya hai se. Borok jaga kaisa tongwi samung chaya khe tei kaisa ma thango. Abono ekmatro porichoi nwng je samung charwna muchungmani. Kintu tabuk chini right platform chini Maharaja. Phaidi nwng bono map sandi, chini Maharaja nono tabukbo naisingwi tongo. Phaidi chwng ekloge samung khlainai, o jaga kebo kotor chikon kwrwi, kebono tola swklwknani, kebono saka kasa rwna amo manosikota keboni kwrwi. Je samung khlainai, bini samung bai se bini porichoi wngnai hai se. Je samung kaham khlainai, bini no kuchuk ason wngnai. Phaidi Patal, nwng amtwi khe ta tongdi, nini joto nini followers rokno sadi, chwng ei Maharaja no amtwi khlaimani abo belai kheno onnai wngkha, onnai sudu ya abo moha pap wngkha hai se. Pap ya moha pap, je moha pap ni kunu khoma kwrwi. Hai phano chini Maharaja bwkha kuar bai nono map khai rwna abo chini driyo bisas tongo. Ar Patal nwng jokhon dophani bagwi samung khaina ongkhormani nini energy tongo, nini khlainani manosikota tongo, energy tongo, sahos tongo. Nwng sacrifice khlai manai jat borok, phaidi, nwng chini nina energy no thik thik jaga o nwng thepadi hai se. Tei bisi kok saglak, paithago ang haino hai koboknai, chini je obo hai wngwi tonglaima rok, tabukni jugo chwng tei obo hai wngnani somoi liya, chwng chapjak lainani jora, chini Maharaj chapna bagwi chwngno khorang rwi tongo. O thansa o phaiwi chwng joto chini Maharajani imang, abo chini jotoni kaham wngnani imang, obono success khlainani bagwi chwng chaitok lainai.